kugorana Okay. kugwana nakunda kugwana cyane nakunda kugwana cyane vraiment ariko warabihevye nabihevye narakijijwe abavyeyi baranshingira intahe ego cyangwa muri yo bandi uvuga ati jawo muzongeye gusa rimwe ndakwereke Oya. yeah kamere vraiment Warayihaye. karahevye narahanze vraiment yeah ego urukundo urukundo rukuri urukundo pe kweri ego kurukundo ndakunda cyane kuri jewe urukundo ndagugira ku bintu byinshi kuko hajya anyi ufise urukundo usanga abantu benshi bagukunda usanga abantu benshi bagukunda bakwitaho bakwitwararika kubera iki wa mutima w'urukundo mvuze ati umutima w'urukundo si kwa kundi ushobora kuvuga ati ngo umeze neza ya urukundo rurihangana urukundo ni ibintu byose mu jambo ry'urukundo harimo ibintu byinshi vraiment ugufashanya kwitanaho ibintu nk'ibyo mfuza kuba umuririmbyi akomeye cyane okay mu mpande yo mu guhimbaza Imana ndakeneye cyane donc benshi baze bakizwe biciye kuri jewe ninde muririmvyikazi canke umuririmbyi woba wisunga canke yagutera inspiration atuma ugira intege zo kubandanya icambere na mbere kwanza andihezagira jewe iwanje Bonjour et bon après-midi bakunzi ba Akamo TV turongeye kubaramutsa twifuriza amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mu nyine mu byanyu uno musi rero kwa kundi nyine muri bwamwe n'urukundo turongeye kuyibutsa mugire subscribe ku batarababone kuri channel yacu like na partage ni muvyibagire kugira ngo umunezero tugiye kubasangiza nyine nkumi yacu isa neza mukomeze kubusangiza n'abandi no musi rero twabahitiyemwo wa mwigeme asa neza murayibona namwe wa mwigeme nawe se wundi ni Lancine Ininahatswe aho aheruka kuduha igisasu c'indirimbo isa neza ihayagize igihugu c'u Burundi inaduhimiriza kumbona kazoza ya 2060 karibu cyane meze neza ego meze neza namwe ni ponda shima nanje ayibona ego ariko Lancine ndashaka kumenya iyo twumvise na Lancine Ininahatswe twumvike Lancine Ininahatswe ni umurundi kazi umuririmbyi w'indirimbo mpimbazamana umunyeshuri kandi ego Lancine yaranzwe n'iki mu buto bwiwe gushika aho tumubona no munsi Lancine yaranzwe n'ubukerebutsi kuva mu buto kugwa neza urukundo kwitanaho byinshi byinshi bitandukanye Lancine ni iki kintu wakoze mu buto bwawe no wicibutse uvuga ati noronka amahirwe yo kwisubiza ubuto bwanje kino kintu no gikosora donc ukugorana kugwana nakunda kugwana cyane nakunda kugwana cyane vraiment ariko warabihevye nabihevye narakijijwe abavyeyi baranshingira intahe ego cyangwa muri yo bandi uvuga ati jawo muzongeye gusa rimwe ndakwereke kamere vraiment karahevye narahanze vraiment ego ni gute watangiye urugendo rw'umuziki gushika aho tukubona uno munsi mu ndirimbo Burundi bwejo merci jewe natanguye kuririmba natanguye kumva yuko mfise impano yo kuririmba kuva nkiri umwana mutonya natanguye kumva yuko mfise iyo mpano ngeze nko mu myaka 6 niho natangura kuza ndaririmba bisanzwe nyene abantu bakaza barambwira ati vraiment uririmba neza bimeze neza rero jewe nkumva ngerageje kwiyumviriza jewe bw'iwanje nkumva yuko atabirenze nyene ariko nyene kubw'abantu nanje narihaye icizere ndumva yuko nozamuka mu bintu byo guhimbaza mu bintu byo kuririmba kuko nasanze ariyo mpano yanje ego hamucira bikunda ibena ko haje abandi baguha urabikundira avuga ati nanje nabigerageze ndabikunda cyane cyane kandi cyane ego turavye ku rubuga rwawe hariko indirimbo ijya yonyene ihayagize Burundi nashaka kuvuga ati niki caguteye kumva ko ari yo woherako wavuze ko irimba indirimbo mpimbazamana niki caguteye kutumva yuko woje cane muri carrière ya gospel ariko kumva ko wotangurira kuguhayagize Burundi icambere icatumye yuko nohera kuri irya ndirimbo nigeze kuja muri competition
yimbona kazoza 2040 igihugu cifashe 2060 igihugu giteye imbere. Iyo competition rero yahayagize ivyo Burundi rero naciye numva yuko kubera ko ari ivyerekeye Burundi twakompoza buri muntu wese yakompoza indirimbo yiwe. Je rero bivanye n'ukungene abajournaliste abagenzi abavyeyi bavuze ati iyo ndirimbo yawe ntiwoyipfisha ubusa, aturagerageza rero uyishire kuri page yawe ya YouTube hama kugira ngo isigaye biza mu nyuma ariko iyo ndirimbo yawe ntiherere hajyanye n'imbere kuyipresenta bisanzwe. Rero nca ndumva neza yuko ariyo nohera ko hama bikurikira bikaza mu nyuma. Yego bivuze yuko ino ndirimbo ntiyatanguye ngo niyo uhereye ko mu kazi kawe ko yatangujwe na competition. Yego uja muri competition yawe wayiyandikiye canke baragufashije mu kwandika? Nije nayiyandikiye. Wow, umukobwa mwiza azi no kwandika indirimbo neza. Ikintu c'abari karite mu baririmvyikazi dufise hano mu Burundi. Ariko mu kugira ngo uririmbe iyo ndirimbo nubwo ahe butumwa washatse gutransmeta kumbure muri iyo competition canke mu bandi bazoyumviriza uko ubu ntikiye muri competition ariko iri ku mbuga zawe kanatsinda yumvirizwa n'abatandukanye. Nagomba kuri jewe nagomba gutumirira cyane ku Barundi sino ntagaze cyane ku Barundi kubera ko ni kuri nko kuri bose. Igihugu cacu turafise ihangiro dushaka gushikako. Rero nagomba guhagarara cyane ku banyeshure nkahagarara ku bavyeyi ku bantu nyene batandukanye bose b'Abarundi. Rero nkumva yuko notanga message biciye mu mpano yiwanje biciye mu kuririmba kandi bivanye n'amajambo mukuru w'igihugu yamatubwira agerageza kutubwira yuko tugezo gukura amaboko mu mifuko mu muki mu muzo cyaje tugakora cyane kugira ngo tugerageze gushika kuri yo mbona kazoza yiwacu twifuza. Ego nguyo Lancine arakompoje indirimbo arayiranshije muri competition ati ntizoherera ngaho aranayikoreye clip isa neza ngo tumaze kubibona ariko turashaka kumenya hambavu iyo clip ni gute wayitunganije iko cyo kugira ngo turinde uyisohora ikorere clip ikorere ijwi n'ibindi bigiye bitandukanye byagenze gute itunganya ry'iyo ndirimbo? Byari ibintu nyene novuga ati burya kugira ngo ushobore gushira video ahabona ni ibintu bitoroshe cyane. Burya akenshi iyo umuntu atanguye igikorwa irya mbere harabamwo ibimuca intege harabamwo nyine intambara nyinshi zitandukanye ariko muri byose nashize Imana imbere kandi Imana yabifashijemo cyane. Imana iraba mu ruhande rwanje. Ego nivyo ushobora guhura n'abantu baguca intege ugasanga ko bamwe abo wizigiye baraguhemukiye ariko cyane Imana yarahabaye video iraje habona. Ego ni gute abandi banyamuziki canke abandi bo bari mu mwuga wa gospel bashoboye kuyakira? Nta feedback uraronka bakubwira ati twayakiriye gutya? Ego benshi bavuze ko banezerewe cyane no kubona yuko ntangwe kugaragaza impano yiwanje ahabona. Benshi vraiment vyarabanezereye cyane ku bavyeyi banje guhera ku bavyeyi banje kandi abavyeyi banje nibo bantu ba mbere bamfata ku mugongo bakambwira ati iki kintu gikore kizogenda neza hamwe n'Imana. Duhagaze no ku bagenzi uko nyene akaza barakambwira congratulation tukuri inyuma ibintu. Ego wiyumva gute umaze gutanga ino career yo kuririmba? Niyumva nezerewe cyane kubera ni ibintu namye nipfuza kuva kera. Namye ndavyifuza kera kandi nubwo noba gato karakura shobora kuba uno munsi nduko ariko ugasanga ubuzima bumeze nk'ama escalier ugasanga ejo meze neza cyane. Nashaka kwiyumvira ati niyahe indoto ufise muri career y'umuziki watanguriye nk'umuririmbyi mushasha? Nipfuza kuba umuririmbyi akomeye cyane. Mu mpande yo mu guhimbaza Imana ndakeneye cyane donc benshi baze bakizwe biciye kuri jewe. Ninde muririmvyikazi canke umuririmbyi yoba wisunga canke yagutera inspiration atuma ugira intege zo kubandanya? Icambere na mbere kwanza andihezagira jewe wanje ndihezagira kandi ndikunda kandi abaririmbyi bose vraiment ndanabakunda ndakunda kubakurikirana cyane ariko cyane ndakunda gukurikirana umuririmbyi
ari muri Nigeria ego ariko cane cane abaririmbyi nka bose ndakunda kubakurikirana barampezagira ego yo muririmbyi wo mutugira izina hariho ndamibagiye Ada Ehi okay hamwe na sinagiwe ndagibagiye ariko ni babiri bari muri Nigeria nako nta kibazo uko biri kose urafise abo ushobora kubona ko karero keza ukavuga ati ndasicize ejo hazoza wifuza ko indirimbo yawe yohindura iki mu mitekerereze y'urwaruka rw'abarundi nifuza yuko bokora cane ibi donc tugakuraho abajone benshi canke abavyeyi benshi hakavaho kamwana wa mama nko kwisi yose canke reka mpagarare cane ku Burundi bwacu mu gihugu cacu kamwana wa mama karamaze gufata nka hose ariko turakeneye kure ku ubunebwe abanyeshure tukiga ni twebwe Burundi bwejo kandi nk'isi canke abantu batwiteze ko vyinshi cane rero birasaba yuko donc dukora cane n'umutima bikunze kandi tugakora cane ego niyahe imigambi yindi ufise canke yindi album uriko urategura gukora bimeze gute kuri Lancine yini nahatswe indirimbo mpuzamahanga vuba cane zirashobora kuja habona muzitege vraiment nanje ubwiwanje nicaye ngamba numva umengo noca ndaziririmba ariko barindire biriko birabira vuba biraja aho ego ubuno butumwa watanze biragaragara yuko ushaka yuko imbona kazoza ya 2040-2060 yuko igenda neza mu Rwanda rw'u Burundi kandi na cyane umengo twatubwiye abari mu Burundi gusa mbese urwaruka rw'u Burundi ruri mu mahanga naho n'igiki bababwira nabo nyene nifuza kubabwira yuko nabo aho bari bakora kandi bagategerezwa gukunda igihugu cabibarutse nama mbona abarundi benshi iyo bamaze kujabuka bakarengana kino gihugu cacu hariyo bamwe usanga bavyifatamo kutariko ariko nabo no babwira yuko cane iyo umwana sindabisa abana ariko kubera ko iki n'igihugu cabibarutse ni vyiza ko umwana yibuka ahantu yataye uruzogi atahatera akagere ngo hameze ukuntu ariko nanje ico no basaba nuko aho bari bakunda igihugu cabo kandi bagakora kugira ngo nabo nyene bari mu bategura imbona kazoza ego ahubwo je kuri jewe nubona bogaruka mu Burundi tukagubakira hamwe uzi nguvu jeunesse iriko yatakaza mu mahanga baje bakinvestisiyo mitahe hano mu Burundi ko imbona kazoza twoshikana muri 2040 na 2030 usanga turanayishikiriye ego nivyo ahubwo nanje ico no basaba ahubwo bagumeyo ariko ntibagumenye nyene ngo bagumenye nyene bugumeyo nibace ayo mahera barondera ayo mahera hama baze mu gihugu cabibarutse bahakorera imigambi itandukanye dufise abajene benshi atabuzi bafise nibaze bashinga ama business yabo no mu gihugu cabo kugira ngo bashobore guha n'akazi babandi bicaye muhira ego ni kubera iki ushobora kwiyumvira yuko mu kuririmba kwawe canke muri ndirimbo wasohoye bishobora gutsimba nahagaze ku ntumbero y'umukuru wacu w'igihugu niho nahagaze ego nishimikije ivyo umukuru wacu w'igihugu atubwira adusaba kugira ngo natwe sinawe wenyene shaka iyo mbona kazoza twese ngaha turavyifuza turashaka kubona igihugu cacu giteye imbere turashaka kubona igihugu cacu nyene gisa neza nyene ego kandi vraiment biriko biraza ego tuve gato kwino ndirimbo yawe ariko tukubaze kuvyerekeye no mwuga mushasha wajemwo utari kuvuga ko ari ugitangira impano ariho ukigaragaza impano yawe tumaze kubona akenshi gashoboka abakobwa benshi batanguye mu ndirimbo za gospel hagera igihe bakabivamo canke bakabivanga na sekira ese kuri Lancine bimeze gute jewe kuri jewe mbere yuko ngaragaza impano yanje biciye mu kuririmba cambere kwanza nishimikije imana ico ni cambere ca kabiri no kwirinda ikintu cose cotuma numva ndendebukiyo canke abivamo kuko impano yanje novuga sinzi impano yanje vraiment irafasha benshi nanje nko kucifuzo ciwanje canke isengesho ryanje sinifuza yuko impano yanje izoherera ngaha
kugeza ubuzima bwanje Gose. burangiye ego. Ariko benshi tukunze kubona baririmba gospel bakaja ama eglise bakaja batandukanye ariko ugasanga bariko barabikorana n'amakaraoke zino karaoke usanga ama boîte ku ma plage n'ahandi. Eske Lancine nawe yabafise gahunda yo gukora karaoke tumwitege vuba cane? Oya ntayo mfise vraiment ntayo mfise nico ciyumviro naco ngira. Ego. Be kuri wowe ubonye umukobwa canke uwundi wari we wese aririmba indirimbo nk'imbazamana ariko abifatanya na karaoke ufata gute canke ni gute boshobora kudushikiriza bimeze gute? Birambabaza cane niyo ngerageje kubibona kuko abarundi baramaze ngo amabanga abiri ntabangikana kubera ko ntushobora gutambikiza ukuguru kumwe ukagushira hariya kandi ukagushira hariya kuko ntibikunda imigeri ibiri ntitereka. Rero nkaho uduca usanga ikiguha umunezero cane canke ikikwinjiriza cane arico uri kurakurikirana cane. Rero nanje bigaca bintera kubabara cane. Abajene benshi ubu unye barahimbaza Imana ariko bamaze kumva yuko ingabire zabo canke impano zabo zibagejeje kure bakumva yuko bozikoresha mu guca amafaranga ariko ntibamenye yuko no mu guhimbaza Imana ushobora kuronka amahera biciye mu guhimbaza Imana canke mu mpano yawe. Inzira z'Imana zirenga ibihumbi nta wamenya ariko benshi ubu bariko birukira mu vya karaoke ariko jewe siyo gahunda yiwanje. None ikibazo kiye cyo kuba woririmba canke wovuza muri eglise hamwe ukaja kuvuza no muri karaoke cyangwa ukaja kurimba karaoke? Je nibaza ko ari ugushaka sinzi ndabitahura neza ngira ngo nugu kuri wowe wifata nk'ikosa canke nk'icaha canke wifata gute? Ndabifata nk'ikosa. Ndabifata nk'ikosa n'ukuri. Ikosa kandi bari guca amafaranga? Ndabifata nk'ikosa. Bashobora guca amafaranga mu zindi nzira batarinze guca kubera ko abajene benshi iyo birukiye muri ivyo bintu vya karaoke burya bahahurira n'ibitsitaza vyinshi cane kandi ugaca usanga ugiye kwicuza mu nyuma. Urumva ni nk'ikosa canke ni nk'icaha. Rero ashobora kurondera ibindi bintu ushobora gukora atari ayo makaraoke. Aho naho nkashobora kwibaza ati none wewe utobuja muri karaoke nta bindi bintu biza nk'ibitsitazi bigerageza canke izindi ntambamye muri kariyeri yawe uhura nazo? Novuga ati n'ijambo ry'Imana rirabivuga ati bigerageze ntibizobura kubuza. Bigerageze ntibizobura kubuza ariko nuko ico donc ikibi cose tukineshesha iciza. Rero hambavu ni napfa yo gusenga Imana irabidushoboza ugasanga tuberenganya amahoro. Ego. Ni igiki wahamagarira ugwaruka muri rusangi kugira ngo dukomeze gushikana kure imbona kazoza nkuko se Barundi akomeza kubiduhimiriza? Murakoze. Mpamagarira cane ugwaruka ugukura amaboko mu mpuzu. Hariho bakunda kuvuga nkunda kumva iyo terme ku bavyeyi ngo hariho bamaboko ndenderi. Sinshobora kumva yuko hariho abajene benshi cane ntahagaze mu ntara za ruguru mpagarare cane Bujumbura nkumva yuko ngo hari abajene benshi ni bamaboko ndenderi badakora batagize gute ariko notumirira cane abajene benshi yuko bokora abajene nka jewe bagakora bagakoresha impano zabo biciye mu buryo butandukanye bagakunda igihugu cabibarutse. Ego. Ariko hamwe n'ivyo ndashaka kubaza ikibazo kimwe kwitetse cyanyuma canke tukomeze. Dukunze kumva abaririmbyi b'indirimbo nk'imbazamana kenshi gashoboka bavuga ati ntibashobora kuja ku ma réseaux sociaux baba bariko baridandaza kandi ntibashaka yuko bo kwidandaza nk'ubwo buryo ariko Imana kwisi kundi kuri ivyo bahezagiye. None iyo uri kuraja ku ma réseaux sociaux wewe ubifata gute? Ni gute uvyakira muri wewe? Jewe ndavyakira neza ntabwo kuri jewe ntabwo ari nk'ikosa ahubwo naharya iyo umaze kuja ku ma réseaux sociaux burya umuntu umaze kuja ku ma televiziyo atandukanye burya uba uri kurabwa n'abantu benshi ariko kandi harya anye niho uraba ugukomerera k'umuntu. Mvuze ati gukomera k'umuntu hariho ibintu usanga bitameze neza kandi umuntu ntakundwa na bose. Ni nkuko nshobora kuba meze ugasanga hariho amakomantere ugasanga ntameze neza ariko harya nyene niho urabira ugukomera k'umuntu ukaraba kubera ko hariho benshi badendebukiwe n'amajambo y'abantu ariko ico novuga
iyo umaze gusenga Imana ikaguha gukomera ugakomera mu mpano iba yaraguhaye byose vraiment biragenda neza ukirengagiza kubera arya amajambo bavuga yoyo ahinduka akakubera inkomezi kubera iki waramaze gusenga cyangwa ukabashize Imana imbere. Dukunze kumva yuko abaririmbyi b'indirimbo za secular kumbura batera imbere cyane kubera ko bashoboye kwidandaza bashoboye kumenyekanisha ibikorwa byabo kabigeza kure ariko mu baririmbyi b'indirimbo mp'imbazamana bikaba byanga kubera ko batinya kwidandaza ni igiki uhamagarira abandi baririmbyi b'imbazamana kubera yuko je kuri jewe niyumvira ko asangwa mukoresha izo mbuga mu kuririmba kugira ngo bishike kure kubera ko mutokora kugira ngo muherekeze shiziya ndirimbo n'amajambo yo kuzishikana kure cyane. Je numva yuko cambere na mbere abaririmbyi b'indirimbo mp'imbazamana benshi cyane ntibiha agaciro by'iwabo ntibiha agaciro ariko numva no hamagarira buri muntu wese azi yuko afise impano yo guhimbaza Imana yuko yoza n'agashiru kabute niko bavuga bakareka kwigaya bakiyemera ubw'iwabo bakigira confiance rero ivyo onye biratuma umuntu iyo umaze kuyiha confiance mu buzima biratuma umuntu agera kure cane. Ariko rero hamwe n'ivyo Lancine ni igiki nk'umwe mu baririmbyi b'indirimbo mp'imbazamana mwotegura kugira ngo mukomeze gushigikira iryo vuga butumwa munakomeze kurishikana kure? Je numva yuko hobaho ugusutenana gushigikiranira hagati yacu kabaho n'urukundo kuko n'ijambo ry'Imana yavuga ati ingabire iruta izindi zose n'urukundo kuko ngo urashobora kuvugishwa mu ndimi zingana gute atari urukundo ugira byose vyo bari impfa gusa mbere ya vyose nuko habaho urukundo hakabaho gushigikiranira kw'abarundi kuko abaririmbyi benshi twarabonye ubunye tugenda turaja hanze cyane y'igihugu cacu ugasanga tuko dushigikira abo hanze ariko imbere ya vyose nuko umanza gushigikira uwa hafi yawe uwo muri kumwe mbere yo gushigikira abo hanze. Ego. Okay, Lancine, igiki wifuza kuzosiga nkiragi ku bana bazogukomoka ko bose? Urukundo. Urukundo pe. Kweri urukundo. Ndakunda cyane kuri jewe urukundo ndagugira ku bintu byinshi kuko harya anyi ufise urukundo usanga abantu benshi bagukunda bakwitaho bakwitwararika kubera iki wa mutima w'urukundo mvuze ati umutima w'urukundo si kwa kundi ushobora kuvuga ati ngo umeze neza ya urukundo rurihangana urukundo ni ibintu byose mu jambo ry'urukundo harimo ibintu byinshi vraiment ugufashanya kwitanaho ibintu nk'ivyo. Abandi bavuga ko azaraga abana amazu imiduga n'ibiki naho tugiye urukundo ese umwana umusigira urukundo hamakaba mayibo yo mibarabara urumva ko umwana bizazo kuvuga gute? Ego habayeho urukundo byose biraza habaye urukundo kubera ko urashobora kubasigira ayo mazu basanga habayeho ukutumvikana usanga habayeho nyene ukwankana urwanko ariko iyo umwana canke umuntu wamureresheje urukundo usanga byose nta na kamwe ushobora kumwima canke nta kintu na kimwe ushobora gukora ngo ntuhamagare uwo muri kumwe canke bimeze gute kubera ko urukundo ni nk'intsinzi muri byose. Ego. Okay, nubuhe butumwa umuntu afise impano yo umuntu ashaka kwinjira mu gutangura kuririmba umuntu afise pasi nkuko nawe watewe intege n'abandi nubuhe butumwa woha umuntu kugira ngo umushoboze cyangwa umufashe mu kwinjira mu muziki? Nutumira cyane kuri abo bantu banavyifuza yuko bobibamwo nyakubamwo nyene cambere bakagira confiance bakiyemera ca kabiri cambere kwanza nuko bumanze bagashira Imana imbere muri vyose Imana ikaba umutima wo kwihangana umutima wo gukomera ca kabiri confiance ukikunda mbere yo gukunda abandi hama kandi ugakora cane
kugira ngo ugere aho wifuza. Ego tugushimiye cyane Lansine ego umwanya waduhaye n'umutuganije amajambo meza en plus c'est n'indirimbo nziza idukundisha igihugu cacu twitege ibindi bikorwa bivyibushe cyane cyane bro kajambo hamwe canke tubiri kugira ngo usezere abakunzi ndabakunda cyane murakomeze mugenda mukurikirane indirimbo yanje kuri YouTube urashobora kuhashesha ukandika Lansine official tibagiye akajeme agapartage kugira ngo ikomeze ku iyo message igere hose ego hama ndabibutsa ko ndabakunda muri abantu banje Wati bagiye no kumusubscribinga kugira ngo akomeze kwibonera ababone benshi ego ukomeze kunaronka n'indirimbo zo zigesandukanye imbere ku mwanya ugezweho guys tubashimire cyane mwese mudangeje kubana natwe kuri Akamo TV turabakunda cyane nayo mpamvu tubateguye ibikorwa bigiye bitandukanye kugira ngo dukomeze kubaha umunezero mu kudukurikirana kwanyu naho ubutaha rero kuri micro murabizi iri kwa kundi nyine n'Gogo Label twari kumwe umutumire wacu ni Lansine Ininahazwe ko mubibona asa neza dukomeze kumushigikira dukomeze kumutera intege muri byose murakoze cyane naho ubutaha